เคโอเคแป๊บหนึ่งนะเนี่ยว่าเสียงทำไมมันไม่ค่อยถี่โอเคน่าจะเสียงดีขึ้นละอ่ะโอ้โหอืมลงแล้วรู้ไหมตอนนี้อยากทำอะไรอยากกดเซลล์อย่างเดียวเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยอ๋อคือมาถึงเพื่อที่จะให้สัญญาณนะแต่ว่าดูตอนนี้คือแบบโอ้โหความรู้สึกคือเราพลาดอะไรไปบ้างเนี่ยวันนี้โอ้โหโอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่เนี่ยดรอปลงมา4-5 พันจุดโอเค5,000 จุดแล้วอย่างไซด์เวย์เกินไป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 ถ้าเกิด5,000 จุดแล้วอย่างไซด์เวย์นี่คือยอมใจมันทำกันได้มาเป็นไงบ้างครับเทรดวันนี้เทรดเป็นไงบ้างเทรดได้ไหมอืมมัน วันนี้ผมจะมาไลฟ์ถึง5 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้แล้วก็ผมไม่ขออะไรมากวันนี้ขอแค่ว่าผมได้ออเดอร์ที่จะเล่น follow trend เนี่ยตอนเนี้ยคือแบบดีใจมากเลยถ้าเกิดว่าผมได้ออเดอร์ที่จะ follow trend เล่น S ลงมานะครับ All right, so welcome to my live trading session. Sorry, I'm a little bit late, but right now we are looking for a clear direction one way or the other right now, and it seems like we have this huge spike down from basically 75 down all the way to like let's say give it a good number 45 here. So it dropped down like about 3,000 point, probably more if we really measure from top to bottom exactly. I think it's more like 27, like probably, you know what? Let's make a clear line right here. So 41, 41.5 and 75.5. So that's about 30, no, so that's about 3,400. So that's about 3,400. And man, 3,400 point in 1 minute. I mean, I've seen bad that just take the cake. Oof. รู้ไหมพี่ลืมอะไร พี่ลืมสั่งน้ำละพี่ลืมซื้อน้ำ ตอนนี้พี่ไม่มีน้ำเลยเนี่ยในห้องลืมไปเลย ถ้าเกิดว่าเกิดสุดวิสัยจริงๆพี่ต้องกินน้ำก๊อกละดอง เอาจริงวันนี้นี่พี่ก็รู้สึกดองแล้วแหละเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนตอนตี 2เช้าเอ้ยเป็นไงแอนเมื่อคืนนี้นอนตี 2ตื่นเช้าถ้าแอนเล่นเทนนิสเปล่าเพิ่งไปเพิ่งไปเพิ่งรู้ว่ามันมีคอร์ตเทนนิสอยู่ตรงแถวซีด้วยเพิ่งไปเล่นเทนนิสมาเมื่อเช้านี้เช่าคอร์ต500ส่วนในอะไรเช่าแร็กเก็ตอีก200คนละ200เลยแบบเฮ้ยก็ไม่แพงมาก เลยตอนนี้ก็เพิ่งแบบเพิ่งจะมาเริ่มเหมือนเขาจะมาเริ่มฮิตตีเทนนิสกันอีกรอบอะเลยแบบเอาแล้ว Prince of Tennis ต้องเข้าแล้วนี่เช้าโทรมาได้เลยจริงดิมึงเพิ่งไปเล่นมาเมื่อเช้านี้ตอน8 โมงเดี๋ยวว่าจะเล่นอีกทีตอนวันศุกร์เนี่ยแหละ
เดี๋ยวว่าจะเล่นอีกทีตอนวันศุกร์8 โมงเช้าเหมือนเดิมคิดดูก่อนอ่เดี๋ยวดูว่ามีใครมาบ้างแต่ว่าเอาจริงตอนนั้นก็มีแค่กูกับอ่ากูกับหัวหน้าองค์กร2 คนเพิ่งมาฮิตเล่นก่อนหน้านี้คือก๊อปไงห้องสวยจริงไงนี่โอ้โห แต่สวยเดี๋ยวมันจัดแค่ฉากหลังแค่นี้นะเดี๋ยวมันต้องแบบค่อยๆติดไปเรื่อยๆแล้วก็แบบมีไฟมีจัดไอ้นี่อุ้ยเดี๋ยวส่งให้ดูว่าห้องที่ไปทำอัดคอนเทนต์ที่นู่นอ่ะที่ออฟฟิศอ่ะคือแบบสวยจัดเดี๋ยวส่งไว้ให้ดูเดี๋ยวส่งไว้ให้ดูแต่ตอนนี้กูนั่งไลฟ์เทรดอยู่เช้าเมื่อเช้านี้กูเทรดไปได้ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วมั้งเออ เลยเลี้ยงข้าวน้อยๆเลี้ยงข้าวน้องๆไป500 กว่าบาทเทรดไปได้10,000แล้วแบบมันขึ้นแบบทองมันขึ้นแบบสุดจริงเลยเนี่ยที่พยายามโทรหานายอ่ะก่อนหน้าเนี้ยเพราะว่าแบบอยากคุยเรื่องเนี้ยเยอะๆเลยเพราะว่ารู้ว่าทองกับแลกเงินกับอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบเนี้ยเออที่จำโปรเจกต์นั้นได้ไหมนั่นแหละ แต่ตอนนี้คือกูยุบทั้งหมดไปแล้วนะเพราะว่าเอ่อกันความเสี่ยงพอคุยกับหลายๆคนแล้วบอกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ได้แต่ว่ามันมีความเสี่ยงนู่นนนี่อะไรก็เรื่องกับน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันนั่นกูก็เลยแบบปิดทุกอย่างปิดโปรเจกต์ทุกอย่างแล้วก็มาไลฟ์เทรดแทนมาไลฟ์เทรดโชว์กำไรโชว์ให้ดูว่าทำยังไงมาพูดง่ายๆมาคลายตะขาบแหละเออแล้วก็เป็นในแนวนี้ เออซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวไว้คุยกันเดี๋ยวไว้คุยกันมึงในช่วงนี้นะแนะนำนะอย่าเพิ่งรีบซื้อทองนะคือมันจะขึ้นอีกอ่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกอ่ะแต่ว่ามันน่าจะมี pull back ลงมาแรงๆก่อนตอนที่มันขึ้นแบบ5,000 เหรียญหรืออะไรเงี้ยแล้วบางทีมันอาจจะแบบพุ่งปรี๊ดแบบเฮ้ยต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้วตอนที่มันจะต้องซื้อนั่นแหละเดี๋ยวแม่งจะร่วง จริงๆแม่งเป็นอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวแม่งยังไงแม่งก็ร่วงมันไม่มีทางหรอกที่มันจะแบบแม่งขึ้นอย่างเดียวไม่มีพักเลยอะไรอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องมีพักแต่ว่าพักบางทีมันขึ้นไปยาวมากเลยแล้วมันค่อยร่วงก็แล้วแต่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อัปเดตกันเดี๋ยวไว้คุยเดี๋ยวโทรไปคุยแต่ตอนนี้เดี๋ยวกูไลฟ์ตอนนี้ถึง3 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะกูไลฟ์เวลาเดิมทุกวันมึงก็รู้กูไลฟ์เวลาเดิมทุกวันตั้งแต่กูย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยละแค่ไม่ได้ไลฟ์ในที่เขาเปิดการมองเห็นกันเท่าไหร่แม่งเสือกขยันผิดที่ไปไลฟ์ในเออแอปฟ้าหัวจะปวดเออโอเคมา so sorry I am going to right now it seems like we are choosing the direction for now because even though it is already uphill um, is on the uptrend right now but with this spike right here that dropped from like 48.80 all the way down to 48.40 that's like almost 4,000 points so with the huge drop within less than 10 minutes like this it is very likely that we are going to see a follow through into our um, into our play here. So what I want to do is to wait for the confirmation before we actually get into the trade. So if you here already, please click like, subscribe, and click a follow. Hit that bell button so that you don't miss any of my trading session. And right now, I am looking to actually short this position right here. If the price cannot break through the 48, 65, 67, I don't think I want uh if the price did break, I don't think I want this order. But if the price did not break, I want to just go all in here. So really depend on your money management, but I would say that this time is actually worth the risk. All right, here we go.
Okay, let me see on the half hour table. Ooh, the half hour table doesn't look good at all. The half hour table looks like it has a huge bottoming tail right now. So unless in the next candle right here, the price can actually drop and go all the way down below the low, possibly I'm looking at right now, below the low of 48.55. If it can go down below that 58.55, we only have gonna have one resistance, which is 48.50. But so far right now, it doesn't look too good. Oh, don't get sleepy on me now. I need my energy here. Need my energy boost. Ooh. Okay, it changes the 9 to 9:30 hours right now. Changes to 9:30 hour right now. One. Is it red? Whew. Come on, come on, come on. Nope. It's not going down. It's not going down. I'll wait until you're actually making the tail coming down to like maybe 50, and then I will say that, hey, let's oh wow. Right now it dropped like 500 points like it's nothing right now. Like drop 500 points like yeah, that's 500 points. It's almost like before to get like extra 50 $100 it's like so tough right now. 500 point? Sure. Yeah. That's easy. My god. I am not getting used to this market at all. This market has been, I'm pretty sure it's gonna be in a lot of people's nightmare when it does this. So let's wait and see if the price will actually drop from here. Because if the price cannot drop from the 65 right now, it's actually prone to go higher. And for me personally, I'm actually looking to short the order right now. I would have to cut my losses. Here we go. I'm still thinking like, how are we going to? My God. Okay, that's a drop. Woof. Oh wow. Holy. Holy. It just dropped down from. My God. It just dropped down from like 65. Almost 1,000 point in 2 minutes. Guys, 1,000 point in 2 minutes. I didn't tell you guys to actually take the trade, but I did. But I haven't give out the signal yet today. No, I have not give out the signal yet today. I just trying to scalping, a few points here and there, but I didn't expect it to drop down this fast. That's a little too fast for my taste. That's like 2 minutes and it already dropped like 1,000 point. More than 1,000 point. That's unreal. Yeah, that's totally unreal. You know what? I am gonna close my $100. Should I even close my $100 right now? It seems like it's just gonna keep on coming down. I'll wait to see if there is the rejection here because there is already a rejection on the previous candle, but not too sure about this candle. So let's see if that 48.50 will still hold. Because if 48.50 holds, then we're gonna close this really quick, but we'll wait a couple more minutes. Yeah, I haven't give out the order yet. This is just me kind of trying to get myself into rhythm, but
Oh my god. It's like 1000 up, 1000 down. Just spike up and down right now. It seems so chaotic at the moment. Very chaotic. Want to be really careful on this one. We could see a punch up higher, or we could see a huge drop right now. Can't I can't really tell, to be honest. Can't really tell. My my guessing is that it should go down further, but I mean, who knows? Who knows at this point? Like, who really knows? I feel like that's gonna be a drop coming. Here we go. That's a drop coming in. I still don't think it chooses direction just yet. So I think if it get down to like 50, secure your position first. Um, I'm trying to secure my position right now to get like an extra $100. Jesus, my God. Okay, I'll wait. I'll wait. I'll wait. I'll wait for the candle to finish right now. Oof. So right now we are in consolidation, and it doesn't seem like it wants to go up or go down beyond the 4850. So 4850 is basically the support right now, and the resistance seems to be at like around 4870. So let's see what it does breaking from any of those areas. Oof, it's just going up right now. Yeah, this is unbelievable. This is unbelievable play right here. That it just be able to swing up and down 1,000 point like it's nothing. Like it's this is just another normal day. So reducing your lot size a lot nowadays. I feel like if you are putting a lot of your lot size in, you are very likely to get sweep out very easily. Like stop loss 500 point. I mean, 1 minute is like about 1,000 points. So why? Jesus. Wow, it's actually going up. Right now it's standing above 60 and it looks like it's about to break above the tunnel line. So let's see here. Because it does leave a bottoming tail on the previous candle. So I don't know what the reaction is going to be for this next half hour or the second half of the hour on this candle here. I'm still biased that it's going to come down. However, right now the evidence shows that there's a lot more buying potential, that it could actually go up to that 4880 or even up to like 5,000. Who knows? Right now, I'm just looking at the chart and just thinking to myself, maybe if I have large enough pot, I can actually just doing this martingale within the huge range here. But damn, that's a really huge range. That's basically almost 2,000. This is already 1,500 points. It's basically wipe up and down about 2,000 points. So that's what I found to be quite profound. Okay, it is about to break out. It's about to break to the upside right now. Okay, it's break to the upside. And
Let's see if it can break 70. Yep, it broke 70. Like it broke very easily too. And then came down. I feel like we are going to be in this range for a while. The range between like 48.80 and not going anywhere. And of course, down all the way to that 48.50. Of course, I could be wrong. I'm not going to say that I was, absolutely right. Wow. Let's see the pullbacks right here. This is a pullback coming in. Let's see if this pullback actually pull back hard enough that it breaks 60 again. If not, we are going to see it standing above the 65, and it is very likely to actually break above the high. So to be honest, I feel like this is almost a climax, and when it is climaxing, then it very likely to have everything being sell off. Whoa. I just knocked myself back there. Okay, let's wait and see. I kind of want to see a drop from here, but right now, um, I don't think that the short bias is actually working right now. I feel like if the price going to drop, it need to break 48.65 and 48.60. If it doesn't break those two area, especially in the next 20 minutes, I highly doubt that we are going down right now. So let's wait. Let's wait and see. Let's wait and see if the price gonna go up above 48.70 again, which very likely that it's gonna shoot all the way up, or break down, which has a two key support here is 48.65 and 48.60. Of course, the major support area would be around 48.50, and let's see how it does right now. Let's see if it does break. That's a lot of support. Like 48.40, 48.50, 48.60, right now 48.65. So that's a lot of support. I highly doubt that we are gonna break all those in just a few minutes. I highly doubt. I highly doubt. But with the shots, today's shots, I have no idea. Like completely no clue. I really want to know which way it would go. Too bad I don't have a crystal ball. Or I'll be like, yeah, just put in, sell your house, sell your car, and put everything on this bet. Yeah, no, that's not good. Don't do that. Right now, I'm just waiting. Right now, I'm just waiting to see if we gonna get the drop down to 47.50. But like I said before, if we didn't get a drop, we didn't get a drop, and the price just gonna be sideways up, kind of I don't know what to say. It will be like it's just a sideway up right now. Oh, right. I forgot to be right back. I need to close these. There we go. I thought it looked a little weird. Like the brightness looked a little too weird. Okay. Like it just flickered on me. Anyway, it should be good now. All right, so let's see here. 48.65. Is it going to come down? I don't think it's going to come down below this. There's so many support right now. So many support right now. If it
Okay, we still have 48.60. I don't have any order right now. I still don't have any order right now, but if it does break below 48.60, then I would say, yeah, then then it is likely that we are going to see the low. If it breaks 60 though, if it doesn't break 60, then it still could go up. Because right now, this right here is the trend line. This right here is the trend line. Strong trend line right here. So unless it actually broke down below 60 and broke down there hard, I doubt that we are gonna get the break low like everybody kind of wanted. Especially we have another like 15 more minutes right now. So it could just be like sideways, not making the decision, um, and just kind of wait people to get wigged out, possibly. I have no idea what's gonna happen right now. Ooh, okay. It is starting to drop right now. It's just breaking. Nope, it's not breaking 60. See, it's just touching there. So I doubt that we are gonna be breaking down. Oh, oh, we are breaking down. Okay, we'll wait one more minute to see if this trend line will break. I don't think this trend will break, but now that it does break this first support at 65, second support at around 60, now we are having the trend line support, and of course, if it does break to that 50, I will, especially if it does break hard to that 50, I'll be more concerned that we might see a huge pullback here. So let's wait and see. Right now, it's starting to just dancing around that 60 area, like that 48.60. So nothing's happening yet. I don't think there's still enough bear moment. Oh wow. The moment I said there might not be enough bear momentum, it just dropped. It just dropped like a rock right now. My God. Okay, well, let's see if it's still hold. If it's not holding, then okay, we still have the support at 60. I mean the support at 50. Right now is the break support of 60 now. We still have a support at 50. Of course, I don't have any order right now. Just saying that we are going up too much right now for it to be coming down. Just change the trend right in this hour as well. So it's kind of hard to imagine that the trend will change just because I'm sitting here. So just always going along with the trend. So still not suggesting to sell. However, it does look like, oh, there we go. Yeah. So that's the support. That's what I mean by the support. Now it's actually going back up to 60. Yeah, now that makes more sense. Yeah, we're just gonna draw a little bit more. Now we have a huge support right there. So the trend line still supported it. It's still not breaking down yet. Op. It's about to break 56, 55. Oh, wow. That's a huge breakdown right now. Wow. Okay. Come on. I mean, if it does break down below 55, we could see a whole new low. Okay, it reached 55. All right. Come on. If it break down 50, I'm gonna be laughing myself off right now. Cause no, it's not. It's not gonna go. It's not gonna go.
It's not gonna go down. Not yet. Not yet. But it does seems like we are going to the downside right now. Oh wow. It is actually dropping. Jesus. Wow. Guys, it's dropping hard right now. Okay. Okay. Hmm. I want to wait 10 more minutes before I made a decision to say whether it's gonna go down or up at the moment. But personally, I would say that it is more biased towards short right now. If this trend continues, because the strength, I start to see the evidence of the strength that it broke the trend line, it broke everything here. It's starting to catch the wave, and we already have the last support here at 50 that it should not breaking at all. So let's see it. I mean, if it does break 50 right here before the close of the candle, that would tell us that we have a huge red candle. My God. Okay. Okay, that's break 50. Man, oh man. Okay, it broke 50, guys. Broke 50. What am I gonna do here? I don't I don't have a good entry except if you like just DCA scalping and playing this thing like you know the trend that is gonna go down and you just keep on selling it because right now the moment the best entry would be at around here like 57, 58, but that's only touches there like about a second. Okay, so let's see if this 4850 will hold by the end of the hour here, because if it does that, then it will have a little bit of bounce, then we can actually slow it down. I feel like it's gonna go down more right now, personally I don't think that it will go up at all.ตอนนี้ผมมองเซลล์แต่ว่าผมยังไม่ได้ให้สัญญาณนะทุกคนผมยังไม่ได้ให้สัญญาณนะแต่ผมมองเซลล์แบบแรงมากอะตอนเนี้ยคือแบบไม่น่าเล่นบายเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นบายผมเข้าใจนะเพราะว่า4850ก็เป็นเลขอันนี้อยู่เป็นเลขแบบแนวรับอยู่ก็เลยแบบเข้าใจนะแต่ผมว่ามันไม่ขึ้นแล้ว Jesus, it's going down now. It's going out down now, guys. It's going down now further now. Okay. Um
I want to wait for 5 more minutes before the change of the hourly candle, and if it can stay low, basically trying to break 50 right here, I'm gonna wait for the pullback on the next hourly candle, and then we will be selling. That's my plan right now. My plan is to selling to break the 48.50 if possible. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Oof. Yeah, the price spikes hard right now. If price cannot break 60, it's going all the way down. Like this is it. Like the question is right now, can the price break above 60? If it cannot, it's gonna go try to break 50 again. And if it's gonna break 50 in the next 5 minutes, the next hourly candle definitely want to try to break that 50 area. So let's wait for it. Right now, I'm feeling that the pressure from bear momentum start to come in right now. Like it is pushing 5,000, so I think the bear is becoming more and more evidence right now. And I totally understand that there will be a lot of potential for the World War III, but from what I can see right now, it seems like the potential that the price will go down is a lot more than the potential for the price to actually go up. So let's wait and see. The next hourly candle will actually be decided on whether it will want to go down or not. Let's see if this one can come down to that 48.50. Just on this candle right here. If it come down to that 48.50, it is very likely that we are gonna see it try to break down to the lower side. And I'm not a breakout trader, but like where would I suggest to get in? Of course, the stop loss is going to be way beyond 500 points. When the price move like this up and down this quickly, it's really hard to gauge where would be the right entry because like you can get wigged out at the moment. And of course I don't want to miss the momentum as well because like I can start to see clearly now that the momentum is start to become more for toward the bear side. If the price actually in the next 2 minutes the price actually finished closer down to that 50. So right now it's kind of dancing between like the 50 and 60. So we will wait 2 more minutes to see how this candle is actually finished. Okay, it's spiked up right now, trying to break 60, which means if it does break above 60, then it's gonna leave a long bottoming tail, which means it's very likely gonna go up further. So that means the trend still hold, and we are going to go for a long position. So let's wait. This is the last minute, guys. This is the last minute.
My God, last minute, and it dropped 400 points, 500 points. Good God, guys, it dropped like 500 points in the last minute. It's gonna go down. If it dropped hard in last minute like this is what it will look like in the hourly chart. And I don't think that 7, 5, 4, 3, 2, 1. I think we are gonna see a spike down right in the next hour. Yep, we are gonna see another spike down right now. Oof. Let's see here at this 50. Is it holding? It's not holding at all. It's coming down right now. So I know the direction is gonna go down. I just don't know where. Oh my God, it just spiked. Like, this is what I mean by the whip. The whip is very crazy. Like, look at this. It's like 1 minute is about 1,000 point right now. 1 minute, 1,000 point. Huh. I'm actually hesitant to actually make a sell right here. I'm very hesitant to actually shorting it right now. I'll wait for it to go up to that 48.60. And if this is a wrong decision, by all means, having a stop loss, manage your account really well, because I'm going to start selling at around 48.60. Right now at around 48.60, I'm going to be selling and having a stop loss 1,000 points. So let's see if it's 60, 61, somewhere around there. I don't care if I miss the trade. I want to wait for at least a week up and then week down. Yep, here we go. Here we go. It's gonna go up to 60. I'm sure it's gonna go up to 60, and then it will have a week down. My God. Ah. So the reason why I'm stressing out right now is because when it swing ups and down, the liquidity, the range at which I said that, hey, it's not, when I'm selling it, it's not gonna go up more than this, or it's not gonna go down more than this. I usually be able to gauge it in like 300 points before this spike up. Once it spike up, I have to adjust and make it to like 500 points. Now, personally, I don't know if 500 will be enough for me to get this entry in. But I'm thinking right now, I'll wait 30 more seconds and see if there is a long topping tail in this candle. 20 more seconds. If there is a long topping tail, I'm selling right now. If there is a long topping tail หนูไปกินข้าวมาน้องทองก็ยังไม่ไปไหนน้องทองไปเยอะมากเลยค่ะสำหรับพี่นะน้องทองวิ่งเท่าไหร่ล่ะ70ลงไป46นั่นคือกี่จุดเอ่ย1,600จุดแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ดิ6 5ถูกแล้ว1,600จุดแล้วตัวเลขเริ่มไปแล้วตอนนี้คือวิ่งขึ้นลงเนี่ยเป็นพันจุดแล้วนะ
This could be bad. This could be good. I have no clue, but sell now. I'm gonna say sell now, right now. I'm gonna say I'm gonna say selling right now. I will actually using a bigger portfolio right now. I'm selling right now with very low lot size at 0.10 lot size, having a stop loss of like 1,000 point, TP of like more than 2,000. Anybody get a better price than me? Congratulations. I'm just gonna say this. Sell now, right now. Oops. 1 second. Sell now. What's happening? Come on. Come on. The Discord, the group chat is not working the way I thought it would. Come on. Oh, okay, here we go. Okay, here we go. I'm saying sell now, right now. And okay, I realize the price just spike up right now about like 500 points. This is why I have a stop loss of like 1,000 points. Jeez, it's gonna go up, guys. If it's not breaking down below 70, it's gonna go up. Oof. Hmm. It's gonna go up, guys. It's gonna go up. ใจเย็นค่ะใช่ไหมเมื่อกี้นี้พี่ว่ามันได้ละสั่งพิซซ่าก็อิ่มแล้วเพิ่งไปกินในนี่อะไรนะตีน้อยเขาเรียกอะไรนะตีน้อยที่มันเป็นบาร์บีคิวอ่ะตีน้อยบาร์บีคิวอ่ะหมูกระทะตีน้อยอ่ะอร่อยนะพี่ชอบว่ามันมีสลัดเยอะดิสลัดเหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนของซิสเลอร์เลยโอ้โหถ้าเกิดว่าใครได้ราคา6 ค่านี่ยินดีด้วยนะพี่ยังมองเซลล์อยู่นะพี่ยังมองเซลล์อยู่นะ พี่ยังมองเซลล์อยู่นะแล้วใครได้ราคาดีกว่าพี่ที่6 ค่านี่ก็ยินดีด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเลย70นี่คือปล่อยวางเลยนะปล่อยแบบปล่อยวางเลยนะไม่มีโอกาสขึ้นแล้วนะเดี๋ยวนึงนะ copy text 4862 TP ขอ TP ที่4851ก่อนเลยแล้วถ้าเกิดว่า TP 2นี่ก็คือ4841แบบนี้เลยนี่โอเคให้ออเดอร์แล้วนะฮะเซลแล้ว I'm selling right now I'm selling right now I'm selling right now target at 51 for my first entry
let's go come on หนูมองเซลล์มาทั้งบ่ายมันดันไม่ลงจริงค่ะจริงไม่ลงและไม่รู้ว่าตรงนี้จะลงด้วยหรือเปล่านะแต่การที่มันไม่ขึ้นอย่างที่คิดเนี่ยพี่ก็มองว่ามันมีโอกาสลงได้แต่ว่าเมื่อกี้นี้50มันเบรกยากอยู่นะพี่ก็รอดูว่ามันจะลงไปเทส50อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวรอดูเอาหลักๆเลยอ่ะต้องรอดูว่ามันต่ำกว่า60ได้หรือเปล่าตอนเนี้ยเพราะถ้าเกิดมันต่ำกว่า60ได้นี่ก็คือลงไปต่อแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า60ไม่ได้นี่ก็คือไม่ลงละ so I was saying that if the price right now that I'm selling at the moment, if it cannot break down below 60, which is basically the round number usually is the key area for support and resistance. If it cannot break down below 60, definitely gonna go up. So this is a key area right now. And just rooting for it to actually go up or go down. Basically, just make a decision. Anything is fine. Just make a darn decision right now. I don't care which right now. All right. Ooh, here we go. Here we go. It's about breaking down right now. About to break 60. Here we go. We're going to have our first target at 51. Let's go. Let's go. We're going to have our first target at 51. And we're going to have our second target at 41. Let's see if it can break 51 right now. Boom. Huge success. Go, go, go. Here we go. Send me some love. Let's see. Two parts. About to hit. Here we go. We are about to hit our first target right now. First target. All right. Just 500 more points, and we're gonna hit our first target, which is for 48.51. So for those of you who actually sell it after me, I actually got not such a good price at around like 61 right here. But if you do get like a nice good round number here, it might go down to you will get a better price, and it might go all the way down to that 51, which is basically the first support. And here's the key: if it does go down to that first support and break down below that, boom, it's gonna go all the way down, possibly breaking to that 41, which is basically our second target. So let's root for it. Nice. Awesome, awesome, awesome. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Whoa. She just sold like one lot. She already got like 1,000 points. All right, here we go. Let's wait for it. If it can break down below 51. Right now, it's starting to form this high, low again. Hopefully, it doesn't go all the way down, all the way back up. And it does break down here
below 55 and come down to our first, at least our first target at 51. All right, let's see it. Let's see it right now. We have first support at around 48.51. If the price can go down to that 48.51, that would be our first target. If it can break down below 50 again, which I'm counting on this hourly candle to be breaking in the next few minutes here, I think that we are gonna see a huge drop, possibly not even stop at 40, might even come down all the way to like 48.10, 4800, somewhere around there. Something crazy like that. So let's see. Let's see. I really want to see as well if we can actually get like a really good risk right here. So bring it. Come on. Come on. Come on. Ooh, here we go. Here we go. If it can break down below 55, just simply break it, it will definitely go all the way down. But of course, I don't have crystal ball. I don't know what the future holds. So we always having our stop losses and we always prepare for the worst. Here we go. Boom, right there. That's the drop I'm talking about. 100 more points before we hit our first target. Let's go, let's go, let's go. Come on. Go, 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 go. 100 more points. 100 more points. I'm gonna say first target hits. Come on. 100 more points. Oh, don't suck it back up yet. Come on. Down. Good God, it just sucked all the way back up. Oh, the swing is wild today. Like really wild. Here we go. Come on. First target, 51. Yes. Here we go. And first target reach. Boom, boom, boom. First target reach right now. Here we go. Here we go. First target reach right now, guys. First target is reached right now. Going for second target. First target done. Going for 48, 41. Second target. All right, come on. Come. Let's go, let's go, let's go. OM right now. And look, 1, 2, 3, 4, 4 minutes. 4 minutes and we hit like 2,000 points right now. 4 minutes and we hit 2,000 points right now. And boom, right there. Done. One and done. 2,000 points. 2,000 points right now. Boom. Done. Man, nice easy day. Oh my God, it just dropped another, what is it, like 3,000 points? Jesus. Whew. What a day. It just dropped like 3,000 points right now.
My God. It went down like 3,000 points, so I'm basically selling it too short here. In um Jeez, it just keep on going down right now, guys. If you're still holding, keep on holding because and just basically trailing your stop loss because now it's just gonna keep on coming down. 4,000, 2,000 point in what is it here? 20 right now. I am saying 10:09 in less than 15 minutes. Yeah, we are trading crazy time right now where we are securing 2,000 point in less than 15 minutes. My God. Wow. Like I mean we are like, just um rooting for it. We are risking right now and look at that. Look at that. If you're still holding, guys, still just keep on holding. You might get the early entry on this huge pullback. So and I imagine that if we have like this, it doesn't pull up, pulling back up. I feel like we are seeing the huge pullback starting right now. So if you guys do have the position up top right here at maybe 48.70, 48.80, somewhere around there, and you're still holding it, just please lock in, not lock in your profit. Please put stop loss at break even and then just let it ride. Right now, from what I see here, drop off from 70 down to 20. That's 5,000 points, guys. 5,000 points. And this is the start, I would say. Finally, it's the start of a reversal because we did see this price going up, cannot pass 48.80, then have a huge drop right now at 80 down all the way to 20, and I don't think it's finishing anytime soon. I think that it will finish maybe somewhere around 4800, 4810, somewhere around here. And if it does come down really hard, like really majorly hard, it possibly gonna go down to this support area right here, which is basically 4760, 4770. So we could see like a 5,000 point today, guys. Now I'm personally, I feel a little bit cheated on that I didn't hold my trade, but that's the thing. I will finish my trade daily so that I don't hold it over, overnight and I won't be able to sleep. That's my decision. However, if you want to try to get the maximum out of it, you might want to say playing a trailing stop. A trailing stop could be anything from like having um, a fixed position point size. Let's say it follow like 500 points, 1,000 points, 2,000 points, what have you. It's really up to you how you want to trailing your stop. But me personally, I would like to do trailing stop where it is above the EMA 15. Of course, on the uptrend, it will be below the EMA 15. So when it actually riding this wave right here, riding this EMA 15 right here, the speed EMA, it usually is work as a dynamic support resistance where if it cannot break above these resistance, then it will likely to actually coming down. So thank you. Anybody sell with me today, guys? Anybody this sell with? Hi, Sonic.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีได้เล่นเซลมาไหมได้เล่นเซลมาไหม So yeah, I'm pretty much done for the day, guys. I'm done for the day. And to be honest, you could like I could actually get a lot more. Now that I look at it, I could get a lot more out of my trade today. It's just not in my nature to actually play um more than what I fixed in my loss size. But today was a good win. Today it is a 2,000 point win, and this I have to say that this month has been really quite well, working well for me. The prices go down as I predicted, go up as I predicted, and it's very quite predictable when a lot of people start to panic buy, panic sell. So right now I can clearly see that people start to panic sell, and when they have that, it usually have this panic selling period for the next week or so. So be prepared to actually short selling every commodities for the next week or so. Of course, will it go up again? It probably will go up again. Um, Probably after the whole events basically trying to go at it again. But right now, it seems like all the panic is settling and all the wars and reason the fundamental has already been incorporated into the price. So right now it seems like it's too saturated to the upside and it will likely to come down. So hence why I'm selling and I didn't really look at the news very much today. It's just clear to me that we have this zone right here that is trying to go up. We have this panic selling before, so it's bound to happen again. And I'm already seeing this wedge pattern right now that it wants to break from this triangle. So when it tried to break from this triangle, I can clearly, or you can say this range, when it try to break from this range, I'm just gonna take a look and see where it will break. And then when it finally break to the downside, I'm waiting if it's gonna go back up or not. If it doesn't go back up, then I would say, okay, you don't have any more bull momentum left, especially one drop, two drop, come down to almost the exact same price. Now, if it wants to come down again, it will likely break, and that's what I'm making a bet on my first attempt right here at 51, second attempt at 41, and I don't really dare to actually make the third break right here. But if you do seeing it on a bigger shot, on a bigger view, and you see that there might be a potential for a bigger break, I'm thinking that 41 might be it, because like we're still at war. We still have a lot of uncertainty in the market. So I actually thought for sure that this will hold. So I don't dare holding anything beyond 41. However, as you can clearly see that once the break happens, it just dropped another 1,000, 2,000 points. So congratulations for those of you who actually hold it. And if you want to know more reason to entry and more way to have your own risk management, money management, and your own plan, come develop it with me in my private class, so that you can have your own trading system to extract money from the market. And who knows, you might be able to extract money from the market way more than me as well. And I'm welcome to for you to do it, because it's really up to the experience, the knowledge, and of course your capitals. That is the three main thing that will help determine how much money you can get from this market. So if you are interested in making the most out of your capital, you need one is the experience and two is the knowledge. So I suggest you have
some kind of some coaches to walk beside you, or of course a community would actually help as well. And if you don't have any of those, of course I do have some, and I do have my own community as well, and I welcome anybody who want to become a pro trader to come trade with us, playing golf, playing tennis, and actually travel around the world together. Okay, so I hope that sum it up, and I'll see if you are in my class. I'll see you this Saturday. นะฮะโอเค perfect โอ้โหเมื่อกี้เป็นไงทุกคน drop มาฮะแทบจะปลายไส้นะเอาพูดกันตรงๆแทบจะปลายไส้นะเซลล์ที่6263บางคนได้65โอ้โหบางคนแบบได้ราคาดีมากนะแล้วก็ลงมาเนี่ยภายใน15นาทีอ่ะได้มากว่า 2,000 จุดซีดเลยอ่ะบอกเลยซีดเลยอ่ะ fire frame oof I need to make a stat for tomorrow because like tomorrow guys I might not be able to live trade at around 9 to 11 tomorrow because I have a few things to do. So if you want to get in touch with me, definitely DM me. I can, yeah, I'll be in touch with you guys. You can DM me. You can click the link on my profile, of course. Uh, and of course, you can always comment it on my any of my clips. But yeah, today pretty much done. We are securing 2,000 points. We actually have right here a nice boom right there. Boom, 2,000 points. So yeah, that's a nice win. That's a nice win. Of course, we are not playing anything crazy like playing like one lot size or anything like that. I mean, I wish I have like the lot size that I could play with that, but I'm actually working with my capital that is managing in about $10,000 right now. I'm working on growing my account so that later on, maybe basically middle of this year, there will be investment that kind of have my return coming in so that I can basically double or triple my account. Now I can actually easily play with 30,000 or maybe even $50,000 account, and I won't be as stressed out about putting a lot size that's way more than 0.5 or even one lot. But like I said, I'm doing this as an example, saying that if you looking to gain like $100 or $200 a day, this is pretty much achievable if you just playing maybe 0.2 sorry 0.02 0.05, maximum goal like 0.10 lot size, and it can be very achievable. I mean, I playing one trade today with a 2,000 point win on a 0.10 lot size. I already earned myself $200 within a span of 15 minutes. So for those of you who said that, oh, I might not have time, this and that, well, if you think that earning may like $200 in 15 minutes is you cannot make time for it, then I totally understand. You might have more, earning more in your hourly charge than this play. But for most people, I will say that it will suffice their daily routine. So and to be honest, my throat hurt really bad right now. Um want to I will say for the next half hour to answer any of your questions. But for me personally, I think I am pretty much done
for the day. Try not to speak too much right now. I feel like I've been speaking a lot. I did a lot of contents as well um, recently, so it is starting to take a toll on my throat right now. Ah, all right. So right now it's actually coming back to this pullback area around 48.40. However, I don't think that we should be selling it because hmm, should we sell it? I wouldn't sell it right now. It's it's just a little too risky for me. If you do want to sell it, make sure you actually did your own back test it. You know your strategy, and you can see that hey, this is already extended on the um, I don't know, maybe stochastic or an RSI. But me personally, I feel like this might be a recovery. So with that, I'm going to not doing anything right now. I'm not gonna try to lose the money that I made today. And that's the key thing here. To when you are in this market, you need to be able to do these four things. One is to protect yourself from one is to protect your capital. So that's the first thing. You need to protect your capitals, and you need to protect your profits when you're actually earning something. You don't want to give it away to the market again. So sorry, I'm just trying to see here if the price gonna go down some more. Okay, so it's not. Okay, well, okay, let me try to rephrase that again. So in this market, you really need to have four things to be able to keep yourself staying and surviving in this market. One is to stay disciplined. It's very important to stay disciplined and be able to control yourself. Two, you need to protect your capitals. And because your capital is like your lifeline. If you don't have your capitals, then you don't have the money to play. So you need to protect it like it's your life. And three, you need to secure your profits. What I mean by that is that whatever profits you have, most people are greedy. They want some more, and that's how they're not really securing their profit. They want to like, hey, let the winner ride. Well, let the winner ride is great, but if you not secure any profit, that profit can all be gone. Especially, let's say you are having a profit already and you double down trying to get it even more. Then you really need to come back to work out the plan because the greed comes from that you don't have enough. So maybe that plan that you worked before is not really suffice your needs. So you really need to rework your plan if you don't secure your profit according to your trading plan. And the last one, this is very, very important, is to be kind to yourself. This is very important because this market will slap you left and right. The market will be fluctuated really really wildly, and here's the thing, nobody come to your rescue. You actually are there with the graph alone. That's the reason why I'm building this community, because like I don't want anybody to feel alone during this dark time. And of course everybody have that dark time. I've been through it before, so I know what it's like, and I don't want you to be alone during those time. And but if you are alone right now, you're listening to me, just know that everyone is ready to be your friend. Me personally, I'm ready to be your friend. So you can reach out to me, have some help. I know it is a hard journey, but trust me, it is so worth it to actually being on this journey. So
more importantly, you really need to be kind to yourself. If you cannot be kind to yourself, and all this market, all this volatility kind of slap you left and right, you're definitely gonna be burned out and basically lose everything, giving up before you actually see that profit that you could have had. So I'm leaving this with you guys. That's 4 things that I will that I know it will certainly help you on your journey. All right. Good luck. อ่า คือเมื่อกี้จะแปลแล้วกันนะอันนี้แปลมาจากภาษาไทยที่เขาบอกว่าเราในในตลาดเนี้ยอยากอยู่รอดในตลาดนี้ได้เราต้องมี4 ลักษณ์นะก็คือ1รักษาเงินทุนนะเราก็อย่าเอาเงินทุนให้หายบริหารมันให้ดีเสี่ยงแค่1%พออะไรอย่างเงี้ย2คือรักษากำไรเวลาเราได้กำไรมาแล้วอย่าแบบเอาไปคืนตลาดหมดนะ เก็บไว้บ้างถอนออกมาอย่าแบบพอฉกเงินมาได้แล้วเนี่ยอย่าเอาไปใส่อีกพยายามที่จะแบบเอาได้อีกนะฮะแล้วก็3เนี่ยก็คืออย่าไปก็คือรักษาวินัยคือเราเล่นตามแผนมาจนได้กำไรแล้วเนี่ยเราต้องรักษาวินัยเลยว่าเรายังไงก็จะไม่เรายังไงก็จะไม่หลุดแผน เราจะมีแผนเดิมของเราเนี่ยที่ยังไงเราเทรดอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เทรดตามแผนบอกเลยว่าวินาศภัย แน่นอนนะครับแล้วก็อันดับที่4นะฮะอันดับสุดท้ายเลยอันดับที่4ก็คือรักษาใจเธอนะครับก็อยากให้รักษาจิตใจกันเอาไว้อย่าไปเหมือนโอ้ยโดนเสียแล้วอย่าไป เอ่อเสียใจตามนะครับคือตลาดมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเสมอและมันแทบจะ50-50เลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าเราพอที่จะอ่านตลาดออกเราแค่เดาถูกมากกว่า50%และตอนที่เราได้มากกว่าเสียผมบอกเลยแค่นั้นคุณก็อยู่รอดได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโหดร้ายกับตัวเองเกินไปเวลาเราทำพลาดเวลาเราพอร์ตแตกเราแบบไม่เลยบอกว่าจะไม่เบิ้ลไม้แล้วไงไหนบอกว่าจะไม่ออกล็อตใหญ่แล้วไงทำไมยังทำอีก แล้วก็แบบว่าไปทำร้ายตัวเองโดยการพูดแบบนั้นผมบอกเลยว่าคุณถ้าคุณไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีนะในในตลาดเนี้ยมันจะโหดร้ายกับคุณมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะเทรดคนเดียวถ้าตลาดโหดกับคุณแล้วคุณโหดกับตัวคุณเองอีกเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคุณจะท้อเลยนะคุณจะท้อจากออกไปจากตลาดนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยสร้างคอมมิวนิตีนะฮะทำให้หลายๆคนเนี่ย มีเพื่อนในช่วงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่อยู่กับตัวเองแล้วโทษตัวเองอะไรเงี้ยมันจะแบบมันจะเละเลยอย่างน้อยก็มีเพื่อนที่มาคอยฉุดคอยช่วยว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะตลาดมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าเรายังหล่อเรายังสวยเรายังมีเงินเรายังไปได้ต่อนะครับก็อยากให้ทุกคนได้เอา4 ข้อนี้นะฮะ4 ลักษณ์นี้ไปใช้แล้วลองดูว่า คุณจะสามารถที่จะทำกำไรได้เพิ่มไหมนะครับและอยู่รอดในตลาดได้อย่างยืนยาวก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าชอบในไลฟ์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์ครั้งหน้าบ๊ายบายครับอ่ามีคลิปจบเออ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เข้ามาดูหรืออะไรเดี๋ยวพี่จะเก็บฟุตพวกนี้ไว้แล้วเดี๋ยวก็เพราะว่าตอนเนี้ยมันเซตอัพมันเริ่มสวยแล้วไงเนี่ยนี่มีฉากหลังเป็นสีขาวเนี่ยนั่นนี่แสงเริ่มมานะแต่ว่าพี่รู้สึกว่าไอตัวนี้มันยังมัวไปนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟมันแบบสว่างเลยเดี๋ยวให้ดูนะว่าสว่างขนาดไหนปุ๊บนี่เดี๋ยวโอเคยังไม่สว่าง เนี่ยถ้าเกิดว่ามันสว่างเลยอะข้างหลังมันมืดไปเลยนะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็แบบผิวมันก็เนียนขึ้นนะเออก็ไม่รู้แต่เอาจริงๆนะสิ่งที่ชอบคือให้มันเป็นไนท์โหมดแบบเนี้ยแล้วก็แบบข้างหลังมันก็จะแบบอ้าวข้างหลังหายไปไหนพวกเออเอาเนี่ยข้างหลังมันก็จะเด่นนิดนึง
นะเออเนี่ยเลยลองมาหลายนี่ละลองมาหลายเวอร์ชันละสรุปแล้วเซตอัพเนี้ยสวยสุดละก็เลยแบบแล้วเราไม่แตะตาด้วยจริงๆอ่ะเพราะว่าโหพอเปิดไฟแรงนี่คือแสบตามากนะเลยแบบเอาแค่นี้แหละพอละอาจจะแบบเอ่อไอตัวนี้อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอาจจะซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวอาจจะเอา iPhone ใหม่มาแล้วก็เดี๋ยวลองดูแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะพอโอเคอยู่ I was playing with the lightning before, and I finally found my good setup right now. It's with a lot of experiment. Trust me, a lot of experiment. So right now I'm finding things to be perfect, just perfect adjustment, and I'm gonna stick with this for a while before I did a little bit more renovation when I have time. Maybe over the next had to be over next month weekends, one of the weekends. Then I can actually put more tables in, put this room a little bit bigger, and having the background a little bit more. Yeah, I actually have a lot of plans. It's just need more times, guys. I just need more time to actually work on it. Yeah, like all this is already take me like a whole day. So and without that, alright, without that, I don't think I'm gonna be able to doing some more work. So need to pump up a lot of content now. So if you want to support me, be sure to check out my live and of course join our community. You can always just you don't need to if you said that you're pretty good, you don't need to join my private class, but at least join my community. Support me by register under Connect because we have one of the best broker out here, and um, I would say is one of the best broker that trading during news as well. So if you want to give that a try, definitely give me a shout. I will definitely be sending you the links to register, and of course, I'll be the one responsible to connect to the back office so that if you have any problems, come to me and I will help you secure your whatever uh, problem. I will help solve whatever problem that you may have. Okay. All right. Let's see right now. Oof, woof. The price went all the way back up, guys. Oh, oh. Sweet. All right. What shall we do for the next 12 minutes right now? I'm thinking the analysis for me personally, I would say that this is just a nice pullback. From what I can see right here, if we count this as one big wave right now, so if we count this as one big wave right here, I would say that this is a nice pullback break to 61.8. So it already just a pullback to that 48.22. And if it just a pullback, it is very likely that we could see more uptrend tomorrow. So be prepared. Don't rush into just saying, hey, it dropped already. It's gonna go down. I would say this is just a pullback. The reason why I sell today is because of that I see that it cannot go any further up than this.
So it is very likely to come down, and of course it's already way beyond the second zone of the ZV zone. So I would say it is very unlikely that the price gonna go to zone 3, which is all the way up to that $5,000. So I don't think that's gonna happen with today's momentum. That's hence why I'm selling it at around 48, 48.60, somewhere around there. It did jump up a little bit up to that almost like 66, 67, which get my hand pounded a little bit. But of course, eventually it does fall down and secure my 2,000 points. So that is basically my plan. I'm doing this every day. So if you want to join me, make sure to click like, click follow on that, and make sure to click that bell button so you don't miss. But if you do, just click in your alarm clock, set the time to 9 to 11 a.m. on Eastern Time, or if you actually watch it from anywhere around the world, adjust it how you will. In Thailand time, it is 9 to 11 p.m. It basically is the complete opposite from the Eastern time. So if you are from Thailand, well, you will see me between 9 to 11 p.m. on Thailand times. Okay, so thank you everybody right now who actually are coming on live trading with me. I hope you all profited, and if you are, send me some like, click follow, definitely, because we are going to be doing this daily, Monday to Thursday, every day, 9 to 11 a.m. on Eastern time, or of course it's going to be 9 to 11 p.m. on Thailand times. All right, perfect. So without further ado, there's about 9 minutes left. Not too sure what I'm gonna do, so I'm just gonna say adios, muchachos. I can never say that word. I said adios, muchachos. Oh, it's a good day. It's a good day. It's a good day. Yeah, the stat has been crazy. I've been up like about 75% so far right now. Like 75% win rate, RR of about 1 to 3. I mean, Jesus Christ. Uh, I yeah, it's just insane. It's just insane. The way I play these days, the things are so predictable because people are actually panic buying and panic selling right now. And when people are panicking, people become so predictable because they actually reverting to their human nature. They are loss aversion they are loss aversion creatures, and they are basically trying to their greed is blinded by their fear, and of course they will make the judge uh, they will make their decision at a very predictable price. So I'm just going according to the charts, and I'm just doing what the charts told me. And of course, if the price right here it actually hit my stop loss at around like 48.71, I'll be, yep, I'm done. I'm actually gonna stop loss. But if it does come down again, then I'll be like, yeah, I'm ready to actually sell it again. So that's the thing about trading, that you, if you do have your system that you back test it, that you are confident enough on it, then you're very likely to not be influenced by any of this volatility in the market. You'll be sticking to your plan, and if that plan doesn't work out today, you know it's gonna work tomorrow. And if it doesn't work out tomorrow, you know it's gonna work out the next day, and the week after, and the month after, and probably for the whole year. You, one bad day, it's just a blip. It's just something that you um, trip, fall down a little bit, and then you know get up, shake it off, and just keep on running. That's basically how trading is.
trading is not exact science, and it's nothing hard. Trust me, trading is nothing hard. The hardest thing is just to be your own master. If you can be your own master, then it definitely is going to help you to achieve your goal in this trading business. So I hope that helps. And if you do still need some help, need some guidance, definitely give me a call, give me a shout, and I'll be sure to help you guys out. So definitely DM me, or just type in DM in the comment here, and then I will definitely be DMing you back so that I will help schedule you in for some one-on-one session that help you have some guideline so you can be, you know, working your way on your journey. Okay. Oh, hey, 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 hey. Alrighty. Wow. The price the price just touched like 48.12. No, 48.13, and then what is this? It went up like 4,000 points. Insane. I didn't expect that. I actually was thinking of selling right around here, like around like 48.40. I was like, maybe we could sell here, and then it jumped up another like 1,000 points. So at this point, personally, at this point, I have no idea what's going on. I have no idea what to play right now. So take it from me. If you do secure your profit, don't return it all to the market. Secure it, put it in your bag, and let's celebrate. Go run wild with the market that you made today. Okay? Don't try to return that money to the market. That's how you make money. In order to make money in this market, it's not hard. But you do need to have the discipline to stay. You need. Okay, I think I might have to actually go out right now. You need to have discipline to stay consistent with your trading plan. Okay. 2,000 profit, 2,000 point profit, guys, today. Oh, I feel like I could have got some more. I feel like we could have got like right around here, like 48.30 somewhere around here. So we get another 1,000 point if we do have the trailing stop. But then again, if I do trailing stop, I'll be like more convinced that it could go down some more, and then I'll be selling right here for sure. So need to be satisfied. Definitely need to be satisfied with how much money I got today. I mean, it's no joke. 2,000 points is no joke. So I'm actually happy with that. Ah, one more minute. Changing the hourly candle. I want to know for the next 5 minutes here. Once it's actually changed the hourly candles, which way it would take, because right now we at the exact 50. It could go down some more, which means if it does go down in the next minute here, in the next 5-10 minutes here,
then it is likely to actually go down all the way to that 4800, and maybe this is the start of the pullback in the bigger time frame. So I want to see that. Let's see right now. I want to see that in the next 15 minutes. 4, 3, 2, 1. Let's go. Let's go, man. Let's go. Let's go, baby. Let's go. Boom, boom. Let's go, baby. Let's go. Boom, boom. Come on. The thing is, I don't have any position on right now, and I'm just here watching a race, watching a sport or something like that. That I have no play in. I don't have any money on this thing. I'm just kind of want to see how it will react now that it cannot pass 4850. We would actually go up, or we would give up and then fall down another 5,000 points. That's what I want to see. What do you guys think? Do you think it will go up from here or go down from here? Right now, I'm gonna go for the round number at 4850. Who do you think it go up? Just say it up. Who do you think is gonna go up? Say up. Who do you think is gonna go down? Say D. Say down. Come on, I wanna see at least like a few people here. I wanna see if the price, you think the price will go up or down right now. พี่วินหนูมีเรื่องจะบอกหนูมีแผนจะซื้อ iPhone 15แล้วนะอู้เก่งมากลูกให้ของขวัญตัวเองที่สอบได้เก่งจัง ตัวน้อยเก่งมากเลยลูก4,500เองเหรอหนูไปดูที่ไหนคะ4,500พี่ว่ามันถูกไปนะมันมีอะไรแอบซ่อนหรือเปล่าลองดูดีๆนะปรึกษาพี่ปรึกษาพี่เกตยังคะเป็นร้านค่ะเป็นมือหนึ่งจริงเหรอโอ้ราคาดีมากเลยนะถ้าเกิดว่า iPhone 15 4,500เนี่ยปรึกษายายเรียบร้อยค่ะยายดูให้หมดแล้วค่ะมีหน้าร้านเก่งมากแต่ตอนนี้เนี่ยพี่จะเล่นไงดีจะเล่นต่อไหมไม่เล่นละพอเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ละจบจบสนุกพาทำกำไร ตอนแรกหนูจะเอา11ไม่งั้นก็13แต่ยายบอกว่ามันตกรุ่นแล้วใช่ใช่มันตกรุ่นเยอะแล้วลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเอา15ดีกว่า15อย่างน้อยมันก็ตกแค่2รุ่นตอนนี้17แล้วดิแล้วถ้าเกิดว่าราคาแบบแค่นั้นคือถูกมากโอ้โอ้ใช่เดี๋ยวพี่ต้องทำงานต่อด้วยเพื่อนหนูเริ่มใช้ iPhone 14 15กันหมดแล้วหนูก็เลยอยากมีหนูใช้ Android อยู่คนเดียวเอาเลยค่ะ เอาจริงพี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็น iPhone หรือเปล่าในโทรศัพท์ตัวต่อไปโทรศัพท์อันต่อไปแล้วก็ตัวคอมตัวต่อไปด้วยเลยแบบจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยคิดอยู่เหมือนกันเปลี่ยนใหม่เป็น iPhone เป็น Apple หมดเลยเปล่าตอนนี้รอดูอยู่นะว่าราคามันจะตกลงมาจากตรงนี้ไหมถ้าเกิดราคามันไม่ได้ตกมาจากตรงนี้ก็คือขึ้นต่อแต่ถ้าเกิดว่าตกก็คือลงเลยนะ So right now that I have waited to the start of this hourly candles,
it still haven't really made a decision yet. But here's what I'm gonna tell you: if you are still gonna continue to trade today, is that this is the consolidation zone right now, between anywhere between like 40, 42, all the way up to the 56, 57. So this is the consolidation area that's going to happen in the next hour. And once it does break, it's not going to break a lot, but it will tell us something. So let's say it kind of break to the upside here and then kind of fall back down, maybe kind of struggle to break that 48.90, somewhere around there, and then kind of finish the day just a little bit above 48 to that 48.70, 48.80, just a little bit above that. Then definitely next day come, you buy all the wayนะฮะวันนี้โดนไป172 เหรียญครับโค้ชอ้าวจริงนี่นี่บอลจากไหนครับผมพี่บอลจากของหมอเกตป่ะครับวันนี้พี่บอลจากหมอเกตป่ะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างโหดเลยนะฮะstop loss นี่คือเป็นอะไรที่แบบต้องกว้างแล้วเราต้องมองภาพให้กว้างมากเลยเพราะว่าอย่างวันเนี้ยผมเล่นอ่ะ10 นาทีบวกไป 2,000 จุดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นมาสัก 0.1 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญนะฮะก็จะได้มา โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับฮัลโหลค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพี่กำลังไลฟ์เดี๋ยวพี่ลงไลฟ์อีก5 นาทีแล้วเดี๋ยวพี่โทรไปได้ไหมตอนนี้ได้อัดอะไรยังคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีนะเดี๋ยวเราเอาตัวเนี้ยลองอัปโหลดในลิงก์ที่พี่ส่งไปโอเคไหมลองดูนะแล้วก็พออัปโหลดปุ๊บมันจะเป็นสคริปต์เอาสคริปต์นั้นอะไปใส่ใน ChatGPT ตามที่พี่บอกเลย และดูว่าตรงไหนมันจะเป็น viral content ได้ถาม ChatGPT แล้วเดี๋ยวมันจะบอกมาให้แต่บอกว่าเอ้ยอาจจะตัดพาร์ทนี้บวกพาร์ทนี้หรืออะไรนะลองดูโอเคค่ะเออแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้อัปโหลดไฟล์นั้นอะลงในอันนี้ให้พี่ทีในไอตัวในไดร์อะเพื่อเดี๋ยวดูเผื่อพี่จะทำอะไรนะเต็มเลยเออลองดูนะคะบ๊ายบาย อ่าฮะนี่แหละฮะก็เดี๋ยวจะอันนี้ละเดี๋ยวผมก็จะทำงาน โอเค perfect เลยเดี๋ยวผมก็จะทำงานนอกเหนือจากการเทรดแล้วนะฮะหรือว่าใครนี่ยังอยู่กัน8 คนเนี่ยอยากดูผมทำงานไหมเนี่ยผมก็จะนั่งอย่างเงี้ยเงียบๆไปนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็คลิกไปเรื่อยๆนั่งคลิกทุกคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะมาดูในแอปแดงได้นะฮะให้พี่วินมานั่งช่วยร้อยลูกปัดขายพี่เจ้าพี่ไม่ร้อยลูกปัดขายนะลูกโอ้ตายแล้วร้อยลูกปัดขายเดี๋ยวพี่งานเยอะมากเลยนี่เดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ไปเดี๋ยวพี่ต้องทำงานต่อค่ะเออเดือนหนึ่งหนูได้เกือบ1,000นะหนูบอกไว้ก่อนนี้โอ้โหโอ้โหเป็นนักเขาเรียกอะไรนักธุรกิจตั้งแต่เด็กน่ารักที่สุดเลยคนดีเอออนาคตไกลอย่างเงี้ยเออโอ้แต่พูดตรงๆนะตอนนี้นะหลับได้หลับแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบไม่เทรดนะผมบอกตรงๆนะผมไม่เทรดแล้วนะผมไม่เทรดแล้วนะใครอยากเทรดเลยนะแต่ผมไม่เทรดแล้วนะวันนี้ผมกินมาอิ่มๆแล้วเมื่อเช้าก็ได้มาประมาณเกือบ300-400 เหรียญ
ตอนเย็นนี้ได้อีก200 เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพยายามที่จะไม่เทรดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวคืนตลาดหมดนะฮะได้วันหนึ่งเกือบ1,000 เหรียญก็โอ้ยเอ้ยไม่ใช่1,000 เหรียญเนี่ยประมาณ600 เหรียญก็ประมาณเท่าไหร่เกือบ20,000ก็โอ้ยนะฮะเออแต่อย่างว่ามีวันได้มันก็มีวันเสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้รู้ไว้ว่าช่วงเนี้ยผมได้แล้วก็ผมมาดันเทรดอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเวิร์กเลยผมเหมือนก็เทรดได้ครั้งหน้ามาผมปุ๊บ all in อ้อข้อจบเลยนะนะครับอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้อย่าไปอย่าไปเล่นเกินตัวนะฮะอย่าไป all in อย่าไปแบบว่าหวังรวยชั่วค่ำคืนเดียวนะครับที่ผมแบบว่าสามารถเสี่ยงได้ทีละ100-200 เหรียญเนี่ยเป็นเพราะว่าผมมีพอร์ตเป็น10,000 เหรียญนะฮะน้องฟอร์มไซด์เวย์แล้วหรือเปล่าคะพี่มองว่ามันเก็บพลังไว้ทำอะไรสักอย่างน่าจะเก็บพลังไว้แถวนี้แหละประมาณสัก50เนี่ยขึ้นลง6070ลงไปไม่เกิน2030ขึ้นลงแถวเนี้ย พี่ว่าลงไปต่ำสุดไม่น่าเกิน30แล้วครั้งเนี้ยแล้วก็จะยื้อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีโอกาสสูงนะพรุ่งนี้อาจจะดีดขึ้นต่อพูดอย่างนี้หลายคนบายทิ้งไปเลยอย่านะลงมาทีงานงอกเลยนะ drop แบบคือเคยได้ยินคำว่าขึ้นบันไดลงลิฟต์ไหมตอนนี้ดูเหมือนหูยขึ้นตลอดเลยขึ้นชันด้วยเดี๋ยวคอยดูเถอะลงลิฟต์อ่ะจะร้องเตือนไว้ก่อนจะร้องเลยแหละลงลิฟต์ทีนี่คือแบบมาจากไหนอ่ะ30,000 จุดโอ้ยยังจำนั้นได้เลยลงมาได้ไง30,000 จุดภายในวันเดียวไม่ใช่ภายในวันเดียวด้วยนะภายในไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ30,000 จุดน่าจะแบบประมาณไม่เกิน2-3 ชั่วโมงมั้งวันเดียว30,000ใช่เกินแต่เชื่อเหอะเดี๋ยวมีวันนั้นอีกเชื่อไหมเดี๋ยวมีวันนั้นอีกวัน30,000 จุดเนี่ย so sheเดี๋ยวขึ้นมานั่งดีๆกัน so she was saying that there will be days that will be the day like it was in history where the swing is so wild that it go up like 10,000 point and then go down like 30,000 point in one day and I would say yeah it is quite possible I mean go even though it is a stability it's a safe haven a very stable commodity, but it doesn't, you know, it doesn't really save itself from the volatility if there's a lot of buyers and sellers. Of course, that kind of drop for about 10, almost 10% overnight could potentially happen as well. ซื้อไว้หัวค่ำตื่นมาดอยช้ำจริงโอเคพี่ว่า ไม่ทำอะไรละไม่เทรดแล้วเอ่อไม่ดูอันนี้ละไม่ดูไม่ดูกราฟต่อละเพราะว่าเดี๋ยวงานไม่เดินนะแล้วก็เอาจริงๆก็วันนี้ก็สุดแล้วล่ะไม่น่าจะไม่น่าจะไปไหนต่อแล้ววันนี้นะเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันอีกประมาณสัก5 นาทีอ่ะแล้วเดี๋ยวก็พอแค่นี้แล้วกันเพราะว่าเทรดอะไรก็ไม่ได้แล้วจะเซลก็เออขอบคุณค่ะยินดีค่ะน้องแหม่มเหรอคะวันนี้ได้เข้ามาเป็นไงคะได้เข้ามาเทรดที่อันนี้ไหมเอ่ยได้เข้ามาเทรดด้วยกันไหมได้เข้ามาเก็บราคาปลายไส้2,000 จุดถ้าเกิดใครถือนี่คือได้แม็กเลยนะ4,000 จุดเลยนะไม่รู้ว่าได้เข้ามาในช่วงนั้นเปล่าแต่ถ้าเกิดเข้ามานี่ก็ยินดีด้วยนะครับพี่วิทย์จะอยู่ไทยจนงานปาร์ตี้คอนเน็กปีหน้าไหมคะมาชื่นชมค่ะอ๋อขอบคุณครับอ่างานคอนเน็กปีหน้ายังไงพี่อยู่
ถึงงาน Connect ปีหน้าแน่นอนค่ะ แต่ว่าถามว่าพี่ในระหว่างปีพี่อาจจะไม่ได้อยู่ไทยเออคืองาน Connect งาน ABA งานอีเวนต์ของกลุ่มคอมมูนิตี้พี่อะยังไงพี่มาจอยแน่นอนนะคะเจอพี่ได้เลยแต่ในระหว่างนั้นนะพี่อาจจะไม่ได้อยู่นะคะเพราะว่านี่ก็มีแพลนไปลาวไปเวียดนามไปมาเลเซียนี่เขาจะไปรัสเซียกันแต่พี่ไม่ไปนะเขาจะไปดูแสงเหนือกันมีไปจีนไปฮ่องกงอ่าแล้วก็ดูทรงว่าจะไปยุโรปด้วยอะไรด้วยคือทริปเยอะเลยแล้วพี่ก็อยากกลับแคนาดาด้วยนะผมก็เลยหลายอย่างหลายอย่างทำให้แบบถ้าเกิดว่าใครจะนัดพี่เจอพี่ก็เป็นช่วงนี้แหละนะจะได้เจอหน่อยเพราะว่าพี่ยังอยู่ไทยเพราะว่ากำลังทำแบ็กออฟฟิศหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเลยช่วงนี้ไปเนี่ยหลังจากที่เซตแบ็กออฟฟิศหรือทุกอย่างมันเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ไทยละนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวรอดูอืม ราคาไม่ไปไหนเนี่ยจำได้ไหมเมื่อกี้เนี้ยผมแบบตีไอ้โซนเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยู่ในแอปแดงเนาะจะเห็นผมตีโซนเนี้ยตอนที่มันขึ้นมาแรกๆเลยแล้วผมก็บอกว่าพอมันลงมาอย่างงี้ปุ๊บผมตีโซนเลยผมว่าไม่หลุดจากตรงนี้แล้วแล้วถ้าเกิดหลุดก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอมันหลุดว่ามันไปทางไหนถ้าเกิดเป็นอย่างงี้ก็รอบายได้เลยพรุ่งนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าลงมาข้างล่างก็รอเซลล์ได้เลยพรุ่งนี้ พี่วินไม่อยู่พี่ไม้ผอมกว่าเดิมคูณ10แน่นอนค่ะอ๋อไม่ก่อนหน้าที่พี่จะไปนะพี่บอกเลยก่อนหน้าที่พี่จะไปต้นไม้จะต้องอ้วนขึ้นอ้วนแน่นอนนะจะพาให้ต้นไม้อ้วนแน่นอนบอกเลยเดี๋ยวพาไปจิมพาไปอัดไข่อัดเออัดโปรตีนเยอะๆให้มันแบบเล่นกล้ามให้มันตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงโน้มน้าวอยู่แต่พี่ก็ไม่มีเวลาโน้มน้าวเท่าไหร่เพราะว่าไปจิมเองก็ยังไม่ค่อยได้ไปเลยเป็นไปได้ยากมากค่ะพี่ไม้ผอมมากมีแต่กระดูกเดี๋ยวดูเห็นผอมๆอย่างนั้นนะรอดูนะช่วงที่แบบว่าเฮ้ยกำลังแบบก็คือช่วงนี้มันเบิร์นเยอะก็เขาก็ทำงานหนักช่วงนี้เบิร์นเยอะปล่อยเบิร์นไปก่อนเดี๋ยวพอแบบพอทุกอย่างมันเริ่มเซตเริ่มลงตัวเริ่มทำเป็นประจำแล้วปุ๊บเนี่ยคราวเนี้ยพอมาถึงเฮ้ยเริ่มแบบอัดโปรตีนกินให้แบบถูกอะไรอะถูกแคลอรี่นะกินเพื่อ build muscle โอ้โหคราวเนี้ยจะบึบบับแล้วก็เล่นเวทเล่นอะไรโอ้โหคราวนี้มาเต็มบอกเลยจะแบบมาถึงแล้วอืมมาเบ่งกล้ามแข่งกันดูแบบพี่ประวิตรดูนี่แบบเอาแต่งเสื้อให้มันรัดๆแล้วก็คิดสภาพไม่ออกรอดูรอดูไปถึงบอกว่าอยู่ในที่เนี่ยสนุกแน่นอนเพราะว่าจะไม่มีทางเลยที่เราจะอยู่แค่แบบแค่ทำเงินอย่างเดียวนะทำเงินอย่างเดียวทุกคนมันได้เงินแล้วอะถามว่าถ้าเกิดทุกคนได้เงินแล้วอะทำอะไรอะนี่เมื่อเช้านี้พี่ก็เพิ่งไปเล่นเทนนิสมานะคือนอกจากกอล์ฟมีเทนนิสด้วยมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่ามันมันทำให้ชีวิตเรามันมีความสุขนี่เดี๋ยวก็อะไรอะเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปเมืองกาญไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดไปลงคลองลงอะไรล่องแก่งอะไรนี่ก็คิดก่อนนะหนาวอยู่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันน่าจะแค่ไปถ่ายคอนเทนต์ชิวๆแหละหวังว่านะมันชอบพวกนี้ชอบมีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยเลยอะเลยแบบเริ่มไม่ค่อยไว้ใจแล้วบอกว่าโอ้ชิลไปแค่สนุกแทงพูนิดหน่อย
อะไรเงี้ยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลย เริ่มแบบเริ่มระแวงครั้งแรกๆไปครั้งก่อนนะไปเขาใหญ่ถามว่าไปอะไรนี่ไปเล่นน้ำในสระโอ้โหเขาใหญ่ช่วงหน้าหนาวไปเล่นน้ำในสระอย่างกับเล่นน้ำแบบอะไรแล้วเล่นอะไรวะเล่นโปโลเล่นน้ำโปโลแล้วก็โดดลงไปแล้วก็แบบว่าคือแบบโอ้ยอย่างกับเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะเออไอบาสอะ เล่นเล่นวอเตอร์โปโลในไอบาร์อะโอ้โหคือแบบขอยอมแพ้ได้ไหมก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นคือขอยอมแพ้ก่อนได้ไหมแล้วเอาจริงนะคิดว่าทุกคนจะป่วยนะคิดว่าทุกคนจะป่วยนะเพราะว่าแบบน้ำมันหนาวมากน้ำแบบหนาวมากแบบทุกคนแบบตัวสั่นยีอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละคนเขาลงไปนี่คือแบบโอ้โหตัวเล็กกับผู้หญิงตัวเล็กแบบดูไม่แข็งแกร่งสู้อย่างนี้นะคือสู้ ไอ้ผู้ชายเนี่ยลงไปมันหนาวแป๊บเดียวละเอ้ยเดี๋ยวอุ่นละร่างกายผู้ชายปรับตัวได้แต่ผู้หญิงนี่แบบโอ้โหหนาวสั่นแล้วแบบสงสารมากแต่ใจสู้เออถามว่าทำไมอ๋อฝึกนักรบฝึกนักรบเออโคตรขำเลยจนหมอเกสอะบอกว่าหลอกฉันมาอีกแล้วเออพวกเธอนี่ไหนบอกว่าชิลไม่เคยเห็นชิลสักครั้ง เออขำเนี่ยแหละถึงมันต้องเป็นอย่างนี้แหละมันถึงมีเรื่องเล่าเล่นแบบปกติไม่ไม่สนุกมันต้องเล่นแบบคนคนธรรมดาปกติเขาไม่ทำกันน่ะมีแต่คนบ้าพี่หมอโดนหลอกบ่อยน่าจะชินนะคะไม่ชินโดนหลอกต่อโอ้ยโอ้ยไอจนสำลักเอ้ยข้าพจนสำลักโอ้ย เออโอ้ยถ้าเกิดบอกคุยเรื่องนี้คุยได้เป็นชั่วโมงเลยสนุกอยู่ที่นี่พี่อยู่ที่นี่มา3 ปีแล้วพี่แบบพี่ยังไม่เคยจำได้เลยแล้วปีไหนที่มันเหมือนเดิมอ่ะมีปีที่บอกว่าโหจริงจังบิสเนสอยู่ดีๆมาปีแบบว่าเล่นเรียน acting สูงบริบทอีกปีหนึ่งถัดมาแบบว่าความเป็นไปได้ฝึกนักรบเดี๋ยวอยู่ดีๆก็ไปเกณฑ์ทหารคือแบบเล่นอะไรกันงงนะ บอกเลยว่างงนะอยู่ในคอมมูนี้โอ้พี่อยู่มา3 ปีนี่พี่แบบว่าโอเคนี่คือคนรวยระดับ10 ล้านเขาเล่นกันโอเคเข้าใจเลยเข้าใจดีเลยว่าทำไมเป็นรวยเป็น10 ล้าน100 ล้านเอ้ย10 ล้านนี่คือแบบได้ต่อเดือนนะระดับคือเขามีแบบหลัก100 ล้านแล้วก็บอกว่าเข้าใจเลยว่าทำไมได้คือเป็นคนบ้านี่เอง คือต้องยอมรับนะไม่ว่าจะเป็นคนดังๆแต่ละคนอะไม่ว่าจะเป็นแบบอะไร CK ท็อปจิรายุทธหรือใครต่อใครที่แบบว่ามันเป็นตัวเป้งๆอะอีลอนมัสสตีฟจ็อบหรือบิลเกตหรือใครพวกเนี้ยที่แบบมันแบบดีแบบเวอร์ๆอะคือมันเป็นคนที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าไปดูประวัติหรือไปดูอะไรเขาไม่เคยเล่าชีวิตปกติของเขาเลยนะ แบบชีวิตไปเที่ยวหอมีแฟนนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตมีแต่ว่าเราทำอะไรดีเราจะไปทำกันอยู่ดีๆก็จะไปดาวอังคารอยู่ดีๆเฮ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวบนอวกาศกันทำ commercial shuttle กว่าคนจะฝึกเป็นนาซาชินกับการที่อยู่บนอวกาศ มึงจะทำให้คนไปเที่ยวโอเคโอเคเลยกี่ล้านเหรียญนะแบบกี่ล้านเหรียญนะไปคิดก่อนนะโอ้โหคนบ้า
บอกเลย คนบ้าเท่านั้นฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงจริงฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงจริงกัดไม่ปล่อยพี่ก็เลยโอเคถ้าเกิดทุกคนจะบ้าขนาดนี้ก็ไม่ก็ขอไม่มีอะไรอ่ะไม่มีฟิลเตอร์แล้วกันก็ขอบ้าทำทำอะไรทำไปสนุกจบมาตุยเออ อ่ะโอ้เดี๋ยวต้องลงแล้วอุ้ยพูดไปพูดมาคุยเล่นไปคุยเล่นมานี่จะ5 ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวต้องรีบลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีตื่นเช้าเมื่อคืนนี้ก็นอนตี 2ตื่น7 โมงเช้าไปตีเทนนิส8 โมงเล่นจิมอีกจนถึง11 โมงกินข้าวเอ่ออะไรอะกินข้าวโคชชิ่งคุยกับทีมเสร็จปุ๊บบรีฟงานแล้วก็ไป อะไรอะบรีฟงานให้ทีมงานแล้วก็ไปอัดคอนเทนต์จนถึงเนี่ยจนถึง5-6 โมงเย็นกินข้าวนี่ไปกินตีน้อยไอ้อะไรอะบาร์บีคิวอะแล้วก็มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้ได้พักแป๊บหนึ่งได้พักสักครึ่งชั่วโมงคือแบบว่านั่งเลยนั่งแบบเนี้ยบอกครึ่งชั่วโมงต้องไลฟ์แล้วต้องไลฟ์แล้วต้องไลฟ์แล้วแล้วทีนี้ก็มาไลฟ์แล้วก็ทีพีอีก2 จุดแล้วก็แบบโอเค แล้วก็มาถึงจุดนี้เป็นไงระวังวูบนะคะนอนน้อยบ่อยๆไม่วูบเพราะว่านอน5 ชั่วโมงแค่เมื่อวานนี้เดี๋ยววันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยลงเร็วทำอะไรเสร็จไม่น่าเกิน1 ชั่วโมงก็นอนยาวเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีจิมตอนประมาณสัก9 โมงก็สบายๆประมาณนี้โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกทีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาร่วมจอยไลฟ์ร่วมสนุกด้วยกันเดี๋ยวจะลงคอนเทนต์เรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวอ่ารอดูจะมีคอนเทนต์ช่องของภาษาไทยแล้วก็ช่องของภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะแยกให้ชัดเจนไปเลยแล้วก็ยังไงช่องนี้ก็จะเป็นช่องปกติช่องไว้ไลฟ์นอกจากว่ามันจะเริ่มแบนอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยไม่น่าแบนแล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่แบนเพราะว่าปีกราฟมีอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยไม่แบนละก็ถ้าเกิดใครอยากมาดูกราฟก็สามารถมาดูในแอปแดงได้แล้วกันนะแต่ว่าในนี้พี่ก็จะไลฟ์แบบนี้แหละจะได้แบบเป็นฟีลพูดคุยอะไรอย่างงี้พี่ชอบแบบนี้มากกว่านะเอาจริงคือเป็นฟีลแบบได้มาคุยกันอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูกราฟก็เข้ามาดูในแอปแดงมีเยอะแยะนะแล้วก็พี่อัดย้อนหลังไว้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากดูย้อนหลังว่าเฮ้ยพี่พูดถึงอะไรเข้าออร์เดอร์ยังไงมี mindset อะไรก็สามารถเข้ามาดูได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะอัดมาเป็นช็อตเล็กๆอะไรเรื่อยๆแล้วก็เอามาให้ทุกคนดูแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบายครับเจอกันครับนะฮะ so I'm gonna go offline right now it's been a pleasure, and I will see seeing you probably gonna be on Monday because tomorrow is the live trade international session, but there's going to be a lot more going on. So a lot of times I feel like the Thursday, even though with TP or as like with TP, I could not really interact with you guys very well, so I don't want to take that off. So I'm gonna be living Monday to Thursday again, but it will be on a select Thursday. Okay, so I'll see you guys on Monday. Have a good. Oh, see you Monday 9 to 11 a.m. Eastern time. So have a good and profitable weekdays. Bye, guys.